Ja tere tulemast jälgima Škoda Laagri Eesti meistrivõistlusi maanteesõidus 2020. aastal. Ja täna on siis kätte jõudnud esimene grupisõitude päev. Alustavad kella 10 ehk siis juba 5 minuti pärast naiseliidi ratturid. Mina olen kommentaator Kristo Anvaga ja minuga koos on endine samamoodi tubli amatöörrattur nii Eestis kui välismaal sõitnud Tair Stalberg. Tere ka kõigile minu poolt. Naised sõidavad siis täna kokku 63,6 kilomeetrit. Läbitakse 2 ringi ja ringi pikkuseks on 31,8 kilomeetrit. Jah, tõesti 31,8 kilomeetrit siin sõidetakse. Temperatuur, nagu pildilt on näha, on 18 kraadi, tuult peaaegu üldse ei ole, ainult 2 meetrit sekundis, ehk siis sellised väga head tingimused rattaga sõitmiseks. Ei ole veel liiga palav, ei puhu liiga hull tuul ja peaks selles mõttes kõikidel ratturitel olema meele hea järgi. Aga siin näeme siis tänast stardiprotokolli. Number 40 all on sõitmas Kate McLeod CFC rattaklubist. Number 41 võiks isegi öelda, et üks suur soosikutest Kelly Kalm, kes on siis võitnud aastatel 2017 ja 2016 naiste grupisõidu. Number 42 Heidi Gerde Tuisk, samuti CFC spordiklubist. Number 43 Karol Kuuskmann, samamoodi CFC spordiklubist. Number 44 Indra Kutser ja number 45 on Matilde Manuela Nigul. Mõlemad sõidavad samuti CFC spordiklubis. Jah, siin kõiki võib-olla nimeliselt ja numbriliselt üle ei käi, aga kes veel favoriidil on kindlasti Janelle Uibogand eelmise aasta 3. naiste eliidi grupisõidus, aga eelmise aastaga on väga raske kindlasti võrrelda, et ju eelmine aasta toimusid Eesti meistrivõistlused Viljandis, kus siis tehti väga raske ring linna sees, võeti kõige kõrgemad tõusud Kõrgemägi sisse, et tänane sõit on ikkagi selles mõistes väga erinev. Siis Maelang kindlasti täna on üks soosikutest. Tema sõidab Andy Schleck Cycles Immološ tiimis, mis siis baseerub Luksemburgis. On küll amatöörklubi, aga sõidetakse ka profivõistlusi. Jah, tõesti, ja siis ju Maelang peakski olema, kui ma eksi, siis ainuke eestlane, kes praegu või siis naissoost jalgrattur, kes sõitmas välisklubi all. Siis naiste eliidi alt vähemalt, sest Elisabeth Ebras N16 sõidab küll ühe Taani klubi alt, aga naiste eliidist küll kedagi hetkel rohkem välismaal ei ole. Et kui kunagi olid meil suuri tegusid teinud nii Liisi Rist Itaalia profiklubis kui ka enne seda siis Grete Dreyer, siis kahjuks praegu rohkem naisprofi ei ole, aga äkki loodetavalt tuleb neid juurde. Jah, ja tegelikult on varasematel aastatel sõitnud välismaal amatöörklubides ka mitmeid Eesti naisrattureid. Eelmise aasta võitjad Liisa Eerbergi küll täna stardinimekirjas ei ole. Kahjuks jah. Aga siin tundub, et esimese siis grupisõidu stardini jääb loetud sekundid ja siis saamegi siis avada pidulikult Eesti meistrivõistlused, Škoda Laagri Eesti meistrivõistlused, kus siis grupisõidud algavad. Täna siis 3 starti on. Esimesena naised, siis kella 1 tulevad kõige kiiremad mehed, mees eliit, mees U23, kindlasti kõige oodatuma sõitu sõitma ja õhtul tänase päeva lõpetavad kella 5 stardi siis, kella 5 stardiga mees juuniorid. Aga naiseliidile on start antud ja 63,6 kilomeetrit neil naistel jääb läbida ja siis saame teada, kes on selle aasta Eesti meister naiste eliidis. Kokku on siis osalemas tänasel päeval 26 tublit naisratturit. Ja naistel sõidavad koos nii juuniorid, alla 23-aastased kui ka
naissport ja naisseenior, kõik vanuseklassid. Jah, see kindlasti teeb sellise sõidu selles mõttes veel huvitavamaks, et ühes suures sõidus on mitu väikest sõitu peidus, et ei sõideta ainult ühe medalikomplekti peale, vaid sõidetakse lausa siis kolme erineva medalikomplekti peale, et võid tulla võitjaks naiste eliidis, samamoodi medalite peale sõidavad siis naisjuuniorid ning ka naisseenioorid. Aga siin näeme, et kohe alguses on tempo peale pandud ja ma arvan, et kõik, kui sa siin alguses neid nimesi ka üle käisid, siis esimesed 5 nime või vabandust, isegi esimesed 6 nime on kõik Seefse spordiklubi ratturid, ehk siis kindlasti need sinise särgiga, siin ühte näeme siin vasakul pundi tagapool number 42, kes on Heidi Gerda Ruisk, on siis Seefse rattur, kuna neid on 6 tükki ja kõik on ikkagi väga-väga kõvad ratturid, siis ma usun, et üldiselt hakatakse vaatama, mis käekäiku Seefse spordiklubi ratturid täna teevad ja eks kõik teised proovivad nende siis pidu ära rikkuda. Nagu näiteks Viljandi rattaklubi naised juba seda on vaikselt tegemas ja on esimene rünnak ette võetud. Ja tundub tõesti, et sõidetakse kohe alguses eest ära. Vähemalt proovitakse eest ära sõita, aga praegu peaks veel kõigil jaks olema ja kindlasti selline taktikaline mäng tuleb täna, et kuna tuult veel väga kõvat ei ole, siis tulebki taktikaliselt vaadata, millal rünnata, kellega koos rünnata või siis finišit oodata, sest ma arvan, et vähemalt üks naine finišit kindlasti ootab ja see on Kelly Kalm. Ma usun, et kui peaks grupp kokku ajama ja toimub grupi finiš, siis Kelly Kalmule ma ei näe, et mitte keegi sellest pundist vastu suudaks hakata. Jah, ja kuna tiim on neil ikkagi ühtlaselt tugev, siis selline lahtivedamine tiimi poolt Kelly Kalmile võib ka olla väga, väga hea. Jah, ma täiesti nõustun, et väga kahju, et siis Eesti meister temposõidus siis üleeile Mari-Liis Mõttus, kes väga hea temposõidu teinud ja endale trikoloori särgi selga saanud, kahjuks täna starti ei tulnud ja seda sellist võitlust siis Seefse spordiklubile andmas ei ole. Tema oleks kindlasti tänast sõitu veel huvitavamaks teinud ja veel lahtisemaks, aga see teeb kindlasti võib-olla Seefse spordiklubi ratturite elu täna natukene lihtsamaks ja lihtsam on neil seda sõitu kontrollida, kui tugevat Mari-Liis Mõttust täna stardis ei ole. Ja vaadates, mis ilmateade tänaseks näitab, siis tuul lubab, et tõuseb, aga kuni 4 meetrini sekundis, ehk siis ma ütleks, et mitte midagi hullu. Aga kuna rajal on ka üks Eesti mõistes tõus ja peale seda tõuseb selline sujuvalt ja seal on tuultele avatud, siis seal me võime näha täitsa huvitavat sõitu. Jah, sest tõesti, kui me praegu siit Keilast startisime ja siin siis 2 ringi teeme, liigume siis praegu hetkel sinna Lohusalu lahe poole, Keila joa poole. Keila joale jõudes tehakse siis 2 parempööret ja hakatakse tagasi tulema siis Vääna peale ja enne Väänat täpselt keeratakse siis paremale siis Humala peale, kus tõesti see 1-kilomeetrine tõus on ja terve tee tegelikult sealt Vääna juurest kuni siis Tutermaale. See tee, täna hommikul ka Tairiga selle raja läbi sõitsime, ega see tee seal asfalt kõige parem ei ole, ta on selline nagu ratturite keeles vaesem ja asfalt on, ei ole see kõige siledam ja tunned, et alati on natukene raskem, kui võib-olla võiks olla. Et see kindlasti tänase sõidu raskemaks teeb ning see on ideaalne koht, kus saab rünnata ja ma arvan, kõik naised siin seda ka teevad, et kohe alguses pole mõtet siin veel minna, sest sellisel lauskmaal on väga raske eest ära sõita, eriti olukorras, kui ka tuult ei ole. Jah, ja just peale seda niinimetatud tõusu siis on täpselt vastu küljetuul ka. Kuni siis Tutermaani, kust keerab siis paremale Keila poole ja sealt
pigem langeb ja on selline väga hea kattega asfalt juba. Ja siin näeme grupi etteotsa on tulnud Hawaii Expressi rattur Sille Puhu, kes on väga aktiivselt seda tänast sõitu alustanud, juba paar rünnakut ette võtnud ja nüüd siin kõvasti punti ka vedamas ja tempot tegemas, et huvitav. Tundub, et Sillel on küll täna väga head jalad ja tahab näidata ennast kõige paremal moel tänases sõidus. Ja Sille Puhuga kahjuks küll eralistarti ei sõitnud protokolli järgi, aga usume, et võib-olla siis hoidiski tänaseks päevaks, ei tahtnud ära vesitada teisipäevasel päeval seda eralistarti sõites ja täna korraliku võitlusena andmas. Hawaii Expressi klubis sõidab üks veel väga talendikas naine Jaanika Lõiv, kes kahjuks küll täna stardis ei ole, tema keskendub rohkem siis maastikurattasõidule ja maastikurattasõidule nii hästi keskendumas on, et tema juba UCI reitingu järgi on esi10 rattur maailmas ja liigub väga kindlalt siis Tokyo olümpiapileti poole. Reitingus ta peaks 7 olema, kui ma ei eksi. No veel ikkagi maailma 7 jalg on siis tõesti Jaanika Lõiv ja maastikuratta krossis, see on ikkagi meeletult kõrge koht maailma tasemel. Ja seda ta on veel vägagi tegelikult kiiresti saavutanud, et kui protokolli vaadata ja seda naiste eliidi eelnevate aastate sõite vaatasin, siis 2015 aastal hakkas üks nimi silma, kes siis oli 14. 2015 aastal ja sai võitjalt üle 9 minuti, ehk siis 9 minutit hiljem jõudis finišisse võitjast. Ja see oli Jaanika Lõiv, kes siis tõesti täna maastikuratta krossis maailma 7 on, aga 2015 aastal ei suutnud ligi lähedalegi veel siin Eesti tasemel esi10-sse sõita. Ehk siis meeletu arengu on viimaste aastatega Jaanika teinud ja soovime talle edu ja jõudu ja jaksu Tokyo olümpia nimel pingutamisel. Ja tundub, et punti kontrollibki hetkel CFC spordiklubi ja Viljandi rattaklubi. Viljandi rattaklubil on ka tegelikult 3 naist sõitmas täna. Neist 2 on küll naisjuunioride arvestuses. Aga ma arvan, et meeskonnana kokku sõites suudavad nad nii mõndagi teha. Ja siis eks ju on ka veel mitu ratturit Tartu Ülikooli akadeemilisest spordiklubist, kus siis on täna 5 ratturit rajale ja nemad sõidavad siis sellise musta ja valge riietusega. Alles hiljuti nad oma riietust vahetasid, ehk siis kes on harjunud otsima pundist pildi pealt siis üles selliseid kollase sinisega ratturid Tartu Ülikooli värvides, siis neid te kahjuks enam ei leia. On mindud väga klassikalisele mustale valgele värvilahendusele ja minu arust väga stiilsed näevad välja. Aga siin näeme, et keegi on Merili Sirvel tundub, et on ja on ründamas. Ründamas ja kohe nägimegi sama Tartu Ülikooli akadeemiline spordiklubi ratturitest rääkides. Mae Lang näeb, et see rünnak on väga potentsiaalikas ja Merili Sirvelit ei taha ära lasta ja on kohe samamoodi siis Merili Sirvelit jälitama minemas. Aga Sirvel ja siin hakkab ikkagi, naised ikkagi teevad korralikult sõitu, et ei oodata siin midagi finišit. Tundub et punt on päris sirgeks juba ära tõmmatud ja tempo tundub olevat kiire. Küll selle mineku praegu neutraliseeriti ära siis Mae Langi poolt, aga usume, et keegi nüüd kohe ka uuesti ründab ja tõesti nii on. Tundus, et üks Viljandi rattaklubi rattur selle rünnaku ette võttis, et sellistel hetkel ja näeme ka, et kiirus on 51 kilomeetrit tunnis väga kiiresti. Naised siin praegu Keila lähedal liikumas on ja näitamas, et Eesti naiste tase rattaspordis on ikkagi väga-väga kõrge. Ja tundub, et eest on väikese vahega ära saanud CFC rattur Aidi Gerde-Tuisk ja Viljandi rattaklubi liige. See Viljandi rattaklubi liikme nime hetkel veel ei tea, kui varsti võib-olla numbrit näeme ja siin tõesti
ja punti on Krista Karing selle mineku kingi vedamas, aga uus rünnak on siis ette võetud ja Kristel-Sandra Soonik, väga hea sprindialaga Kristel-Sandra Soonik on rünnaku ette võtmas, aga CFC rattaklubi ratturid ei taha teda mitte kuhugi lasta. Ja tundub, et Maelang neutraliseerib ka selle rünnaku. Jah, Maelang tõesti teab, et ei tohiks ühelegi ei CFC ega Viljandi rattaklubi ratturile siis ühtegi meetrit anda ja kõikidele minekutele kohe ka reageerimas on. Aga ootame siis seda hetke, kui Mae ei peaks ainult reageerima, vaid Mae võtaks rünnaku ise ette. Et kui jah, rääkisime, et Kelly Kalm on tõenäoliselt kõige kiirema sprindi finišiga naiste seas, siis eks Maelang ja teised seda ka teavad ja temast enne finišit siis proovivad lahti saada ja ma usun ka Mae praegu jah, võib-olla neutraliseerib neid rünnakuid, aga tõenäoliselt varsti ta mingi korraliku rünnaku ette võtab, kas siis juba sellel ringil või siis järgmisel ringil, sest ma ei tahaks uskuda, et tema jah, Kelliga tahaks lõpuni minna. Ja Sille Puhu on sõitnud üksinda pundile eest ära. Jah. Tundub, et keegi ei näita üles ka initsiatiivi, et seda vahet kinni sõita ja vahe aina suureneb. Vahe tõesti aina suureneb, et punt on täiesti seisma jäänud. Sille on sellist head hetke ära kasutamas, et kus punt seisma jäi, aga kindlasti üksi 55,5 kilomeetrit lõpuni sõita on üsna raskendatud, aga näeme, et tagant keegi Tartu Ülikooli akadeemilise spordiklubi rattur on rünnaku ette võtnud ja proovib Sille Puhule siis tuulde haakida. Aga tundub, et see rünnak pundist siis neutraliseeritakse ikkagi. Ja Sille Puhu sõidab jätkuvalt väikese vahega pundi ees. Jah, Sille natuke ees on, aga kindlasti, kuna see punt siis ikkagi üldiselt väga väikedena on, siis on väga kerge üksteist kontrollida, sest sa näed iga kord, kui keegi ründab, ei ole sellist üllatusmomenti, on väga raske tekitada ja see kindlasti raskendab sellise ärasõitmise, et kui oleks väga suur punt, kui oleks 100-150 ratturit, siis oleks selles mõistes lihtsam ära saada, kuna ei ole kohe näha, kes ründas, ei tea, kas tema on see kõige kindlam favorit, kes just ründas ja kas sellele peab kohe järgi minema, et sellist väikest punti on lihtsam kontrollida, aga samas on palju raskem sellisest pundist ära sõita. Just täpselt. Aga Sille Puhu siin tõesti endal on korraliku vahe juba sisse saanud ja üksi siin vaikselt liigub. Kindlasti jah, 54 kilomeetrit on natukene raske siin üksi ees olla, aga vaatame, mis vahe Sille sisse saab ja võib-olla tekib olukord, kus paar ratturit siis pundist veel ka rünnaku ette võtavad ja siis tulevad Sillele siia järgi ja siis Sille saab nendega koostööd tehes täitsa hea vahe äkki sisse. Aga vaatame, mis punt seal taga teeb. Tundub, et endiselt enam-vähem ikkagi seisab, sellist liigset tormi ei tundu neil olevat ja pigem oodatakse, et kes järgmisena ründab. Ja vaadates Sille Puhu tulemusi, siis Sille Puhu on sõitnud 2014 aastal Eesti meistrivõistlusi eraldi stardis ja on saavutanud 5. koha. Et võiks öelda, et eraldi stardi all ka üksinda vunkimiseks peaks ju nagu piisavalt olema jah, et tõesti kahjuks see aasta mingitel põhjustel Sille eralistarti ei sõitnud, aga kui kunagi 5 oli, siis see näitab, et kindlasti ei tohiks talle nii lihtsalt sellist vahet sisse jätta, aga siin näeme, et CFC rattaklubi rattur ja koos Maelangiga on rünnaku ette võtnud ja see tundub ikkagi päris valus rünnak siit, et punt kohe ka reageerimas on. Ja CFC spordiklubist siis Aidi Gerde Tuisk koos Maelangiga on sõitnud pundil eest ära. Jah, tõesti, rünnak on ette võtnud, väga tugev duo see on ja tundub, et ega kõik teised teavad, et see tugev duo on ja kui mu silmi eksi, siis
Janelle Uibokanda on ka sinna sellele kolmikule või siis sellest duost kolmiku teinud ja proovivad kolmekesti pundilt eest ära sõita, aga ega väga keegi ei taha seda ära lasta. Heidi Gerde-Tuisk siis eelmise aasta grupisõidu hõbe naisjuunioride klassis, sõidab ka see aasta jätkuvalt naisjuunioride klassis ja kindlasti tugev rattur. Jah, nii ikkagi noorena ja sellist head rünnakut ette võtmas, nagu Heidi Gerde-Tuisk tegi, siis no usume, et temal on samamoodi veel kõige need kirkamad sõidud ja kõige võimsamad sõidud ees alles, et loodame, et Mae Lang veel paari aasta pärast ei ole ainuke Eesti naisproff, vaid näiteks kas Heidi Gerde-Tuisk või paar tublit naisjuuniorid, kes siit peale meil tulemas, nemad samamoodi selle siis võimaluse profiks saavad endale ja siin näeme, et jah, ka Viljandi rattaklubi rattur on uue rünnaku ette võtmas ja peagrupp tõesti mingit sellist koostööd ei tundu siin absoluutselt olevat. Pigem ainult rünnatakse ja see teeb kindlasti tänase 63 kilomeetrise sõidu väga-väga raskeks. Ja tundub, et Heidi Gerde-Tuisk on neutraliseerimas seda rünnakut. Aga ta tundub olevat ka ainukene, kes sellest huvitatud on, hetkel vähemalt. Jah, tõesti nii on, et ega siin pigem kui sa vaatadki selle stardiprotokolli, siis jah, see spordiklubi, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi ja Viljandi rattaklubi on mitme ratturiga, aga kõik teised on üksinda ja see tähendab, et kui sa üksi oled, nagu ka Sille Puhu siin täna ees jooksikuna liikvel, ega siis sul ei jäägi mingit muud võimalust, kui kas rünnata või siis ainult vaadata, mis teised teevad ja finišit oodata, aga tundub, et pigem need teised praegu neid suuri tiime on vaatamas ja ootavad oma hetke siis rünnakuteks ja sellist niisama kedagi teist järgi vedamas keegi ei ole. Ja kui stardinimekirja veel vaadata, siis ma arvan, et medali pretendendiks täna võib olla ka Merili Sirvel, kes siis esindamas on Rakvere rattaklubi Siplased. Temaga ju väga muljetavaldav ühe rünnaku oli ette võtnud. Ja siin näeme, tehakse siis parem pööre, jõutakse kohe varsti siia Keila joa juurde ja siis umbes kilomeetri pärast tehakse uus parem pööre ja hakatakse Vääna poole liikuma. Aga see spordiklubi on mitme inimesega sinna ette saamas ja seda punti kontrollimas. Ja Viljandi rattaklubi liige on saanud täiesti soliidse vahe juba sisse ja on püüdmas kinni Sille Puhut varsti. Jah, kui nad juba sinna kahekest ette satuks ja siis suudaks hakata koostööd tegema. Noh, ma arvan, Sillega täpselt praegu taha vaatab ja näeb, et üks rattur järgi tuleb. No mõistlik oleks tema ära oodata ja siis proovida kahekesti see vahe uuesti sisse sõita. Aga tundub, et CFC spordiklubi on punti väga hästi kontrollimus hetkel. Jah, eks ühtegi ju CFC spordiklubi ratturit siin jooksikute grupis ei ole ja nagu me ennist rääkisime, siis kahekordne Eesti meister grupisõidus Kelly Kalm 2017 ja 2016 aastal. Ta need meistritiitlid endale noppis, kindlasti kõige kiirema sprindi jalaga tema siin tänases pundis on ja nende huvides on see, et grupifinišit täna tuleks. Aga siin tõesti ette on siis sattunud Sille Puhu Hawaii Expressist ja siis Viljandi rattaklubi rattur, kelleks tundub küll Eliina Tasane, aga ma ei ole täiesti kindel, et see Tasane on. Aga tundub, et ilusti kohe, kui Viljandi rattaklubi rattur sinna järgi jõudis, hakkasid Sille Puhuga koostööd hästi tegema ja see on kindlasti sellised nii-öelda alarmkellad siin pundis üles löönud ja CFC spordiklubi peab asja kontrollima. Jah, sest kui nad tahavad ikkagi täna seda sõitu võita, siis ei saa nad lasta kedagi liiga kaugele eest ära, sest muidu lihtsalt lõpus võib juhtuda olukord, kus neil ei olegi enam jaksu, et esimesi kinni püüda.
jah, eriti kui jah, tõesti punt uuesti niimoodi seisma jääks ja see vahe suureks veniks, siis no ütleme küll nii, et Seefse spordiklubil on siin suur tiim, 6 ratturit, aga siiski no mingist minutilist vahet, 2-minutilist vahet on väga-väga raske siin rajal tagasi sõita. Hetkel tundub, et see vahe on umbes 8 või 10 sekundit ja ees teevad 2 jooksikud väga ilusti koostööd. Tundub, et Janelle Uibokand on ka tulnud CFC spordiklubile appi, samamoodi ka Krista Karing. Kalevi jalgrattakooli esindaja, jah, Krista Karing on samamoodi sinna pundi etteotsa liikunud ja seda punti vedamas ta on ja proovivad nii siis Hawaii Expressi ratturil kui Viljandi rattaklubi ratturi siis rünnakut ära neutraliseerida. Kuigi ma päris täpselt ei saa aru, miks on vaja praegu Seefse spordiklubi rattureid niimoodi siin ka aidata selles mõttes, et on ju neil kõige suurem tiim, las nemad praegu kontrollivad, hetkel on veel sõidu algusfaas, mõistlik oleks, et lasta Seefse ratturitel see asi tagasi tuua ja siis uuesti rünnata, sest niisama pole mõtet punti ju vedada. Jah, minu arust ka enda raiskamine lihtsalt ja lõpus võib jääda lihtsalt nii-öelda padruneid puudu, kui läheb asi ründamiseks. Nii ja lõpuni jääb 49 kilomeetrit. 2 jooksikut on ikka ees. Tee siin sujuvalt vaikselt tõuseb. Asfalt on ka selline mitte kõige parem, ehk siis ta hakkab lõpuks ikkagi jalale päris korralikult. Ja see jalale, aga kõige hullem on ka see, et selline halb asfalt või selline, mitte võib-olla halb, aga mitte kõige siledam autoga on väga hea sõita selliste mitte kõige siledamat asfaldit, aga ratturina on see lihtsalt mentaalselt ka väga raske. Aga jah, siin saame praegu kinnituse, et tõesti jooksikutes siis Sille Puhu number 63 ja Viljandi rattaklubi kasvandik Eliina Tasane siis on kahekesti. Ja tundub, et pundi ees sõidetakse ikkagi karusselli ja kõik on tulnud appi, et tuua siis jooksikud tagasi. Jah, siis kollektiivselt ei taha keegi siin sõidu alguses lasta kedagi eest ära ja ikkagi proovitakse see punte tagasi kokku tuua ja jah, tundub, et ega tõesti see punt need jooksikud kohe varsti ka tagasi toovad. Aga nüüd, kui me siin praegu Vääna poole liigume, peaksime umbes täpselt enne Väänat me keerame paremale siis Humala peale ja seal on siis tänase sõidu kõige raskem osa. Seal on siis jah, umbes 1-kilomeetrine tõus ja peale seda ta venitab niimoodi rõvedalt edasi mitu kilomeetrit ja see on selline ideaalne koht, kus saab korraliku rünnaku ette võtta. Ja tundub, et jooksikud on hetkeseisuks elimineeritud ja ründab Maelang. Jah, Maelang sellise hetke kohe näeb, et üks jooksikute grupp on kätte saadud ja kohe rünnaku ette võtmas Kristel-Sander Soonik Viljandi rattaklubist ja Seefse rattaklubi rattur Matilda Manuela Nigul temal kohe kannul on. Ja tundub, et Merili Sirvel on ka nendega liitunud, aga CFC spordiklubi elimineerib ka selle rünnaku. Jah, Maelang küll sellise õige hetke minu arust ära tabas, aga natukene see rünnak võib-olla oleks veel teravam pidanud olema, et ikkagi teised ratturitele kohe tuulde jõudsid hüpata. Kuna Kristel-Sandro Soonik ja Manuela Matilda Nigul on ka tugevad sprinterid, siis oleks pidanud see hoog olema võib-olla natukene suurem, jah, et kohe alguses vahe sisse saada ja siis eest ära sõita. Jah, kui ju Maelang eelmisel aastal hõbemedali teenis Eesti meistrivõistlustelt grupisõidus ja nagu me rääkisime ülekande alguses, siis eelmine aasta toimus grupisõit väga raskel ringil ümber Viljandi sees, kus kõige kõrgemad mäed sinna rajale sisse nopiti ja Maelang seal väga head minekut näitas. Tuli ainult Liisa Erbergi siis paremuste
tunnistada, aga see kindlasti ka näitab, et Maelang sellist tõusu rasket rada suudab väga hästi sõita ja ma arvan ka tema seda väikest põksu siin ootamas on. Aga siin Maelangi siis ema Dialang on rünnaku ette võtnud. Ja tundub, et Janelle Uibogand on selle rünnaku elimineerinud. Jah, Janelle siin väga aktiivne olnud, et Janelle on ju ka meil väga hea maratoni sõitja. Aga see Kelly Kalm on rünnanud siis kahekordne Eesti meister Kelly Kalm, mis me arvasime, et tema ootab ainult finišit, on hetkel rünnaku ette võtnud ja vot see on alles rünnak. Ja tundub, et tema enda klubist Karol Kuuskmann on sõitnud talle järgi. Jah, Kelly minu arust ka natukene taha vaatas ja siis kätt laiale ajas, et ei saanud päris täpselt aru, miks Karol sellele rünnakule niimoodi reageeris ja miks ta järgi vedas, aga usume, et Kellil on tunne väga hea, seda rünnakut vaadates vahe ta kiirelt sisse sai, aga nägi, et kuna keegi nii-öelda üksi järgi ei tulnud, siis üksi pole temal samamoodi mõtet edasi pingutada. Ma arvan, et kuna Maelang ja Janelle Uibogand on ka väga tugevad ratturid, siis Kelly vastu neil finišis on pigem raske saada, siis nad pigem peaksid sõitma kokku, näiteks ründama kas siis tõusul või peale tõusu, et Kellyga vahe sisse saada ja siis oleks neil ka lootust jooksikutena siis lõpuni ees püsida. Jah, see on tõesti, ma arvan, kõik need 25 ratturit, kes siin täna Kelly Kalm ei ole ja Kelly Kalm siin hetkel pundi ees on liikumas, et kõik, kes nad tahaksid täna meistritiitlit teenida, ma arvan, peaksid proovima ründama, peaksid proovima eest ära sõita, Kelly enne finišit maha raputama, sest kui see finišikaar on silme ees, siis Kellyle ei usu, et vastast täna on. Ja tänase päeva ainukese tõusuni peaks jääma umbes 2 või 3 kilomeetrit. Ja seal ees näeme juba, et motikad seda parempööret on ette võtmas ja sealt tõesti siis vaikselt see selline väike tõusunukk, mis ta ei ole ju ratta maastiku mõistes või maailma mastaabis ei ole mingi päris tõus, et ei anna seda võrrelda Prantsusmaal, Itaalias suurte pikkade mägedega, aga see on hea võimalus võtta korralikke rünnak ette, sest tõusul selline tuules sõitmise siis efekt see kaob ära, et siis on ikkagi kõigil on ühtlasemalt raske ja nüüd nad sellega parem kurvi ette on võtmas. Ja tõus iseenesest ei ole tõesti midagi hullu, 2% peaaegu kilomeeter, aga just see peale tõusu ja tundub, et Kristel Sander-Soonik on uue rünnaku ette võtnud, jah. Et neid rünnakuid on täna siin küll juba kamalaga olnud ja ega naised siin tõesti mitte mingil juhul tagasi ei hoia. Väga huvitavaks me tänase sõidu teevad ja ei ole mingit sellist olukorda, et ainult kontrollitakse, vaid rünnaku alla ja siin ka Maelang kohe rünnaku ette võtmas ja tundub, et nüüd mitte keegi temale kohe ei reageerinud ja see on hea võimalus Maele. Ja tundub tõesti, et nii CFC kui ka Viljandi rattaklubi ei soovi initsiatiivi üles näidata ja rünnanud on ka Merili Sirvel. Jah, Merili Sirvel tagant samamoodi on rünnaku ette võtnud ja Maelangile proovib järgi saada, kui selline duo siin ette saamas on, vot see on küll väga kõva duo siin ees ja ma usun, et ei Viljandi rattaklubi ega sees spordiklubi ei taha mitte mingil juhul neile kahele naisele vahet anda. Ja pundi eest on näha ka, et Viljandi rattaklubi näeb kurja vaeva, et need 2 jooksikut tagasi tuua. Jah, sest tõesti Merili Sirvel siis Rakvere rattaklubi Siplaste rattur on ja Maelang siis Tartu Ülikooli akadeemilise spordiklubi värve esindamas mõlemad väga tugevad ratturid ja
vot see on juba selline duo, kes võiks eest ära sõita. Ja tundub, et punti hetkel veab Matilde Manuela Nigul ja siit näeme ka uuesti Mae Langi rünnakut. Jah, selliselt, kui punt seal vasakul pool teed oli, siis Mae väga targasti rünnaku siis ette võttis paremalt, kus ei oleks teistel võimalus kohe tuulde tulla ja tõesti näitas, et temal on täna väga hea vorm ja kindel pretendent täna medalitel on. Ja oleme jõudnud tänase päeva, siis võiks öelda, et isegi ainukesele tõusule, kuigi tegelikult enne finišit läheb ka tee üles mäkke, küll võib-olla mitte nii järsult kui hetkel, aga ta ikkagi veab samamoodi niimoodi rõvedalt enne finišit. Ja siin punti siis Janelle Uibokand väga tugev siis maastikuratta maratonitel on olnud ja need 2 jooksikut praegu tagasi toob. Jah, kui Janellest veel veidi rääkida, siis Janelle sõidab maratone ikkagi stabiilselt koos meestega esi 50 sisse. Et kui mõelda tagasi paari aasta tagusesse aega, kus siis võib-olla Eesti tugevamad naised sõitsid maratoni kohale 70 või 80, siis tänaseks päevaks sõidetakse heal päeval ka 40 sisse, et naised on, võiks öelda, et palju tugevamaks olnud. Jah, täpselt, et see näitab, et tõesti Eesti rattaspordi tase nii noorte mõistes, nii naiste mõistes on ikkagi sammu edasi teinud ja Janelle väga hea näide sellest on, kus on väga targasti trenni tehtud ja on tugevamaks saadud ja aina rohkem meeste kandalele seal maratonidel astutakse. Ja kui vaadata näiteks selle aastase Filter maanteekarikasarja grupisõitude keskmist kiirust finišis, siis täiesti ulme, ma ütleks. Täiesti ulme tõesti, et need kiirused on läinud ikkagi profisõitude tasemele ja ei ole midagi sellist, et profid, kes tulevad siia Eestisse neid harrastusratturite sõitma, et nad tulevad siia lihtsalt nii-öelda puhkama või läbi sõitma, et siin ikkagi kõik, eriti sellel aastal, kui neid võistlusi on olnud vähem, arusaadavatel põhjustel, siis igat võistlust on võetud nii-öelda nagu viimast ja sealt on ka kõik endast antud, et saaks raske trenni, et saaks raske võistluse endale kätte. Ja tundub, et Viljandi rattaklubist on keegi järjekordselt rünnanud. Ja tundub, et Tartu Ülikooli akadeemilisest spordiklubist on keegi temaga liitunud. Numbreid küll hetkel kahjuks ei näe. Nii, ja ees on Tea Lang ja teine rattur jään hetkel vastuse võlgu. Minule tundub, et teine rattur võib olla Kirke Reier Viljandi rattaklubist. Viljandi rattaklubi on täna küll kõige aktiivsem klubi olnud. 3 liikmega täna nad stardis on. Nii Kristel Sandra Soonik kui Elina Tasane on mitu rünnakut ette võtnud ja ka nüüd Kirke Reier väga korraliku rünnaku tegi, aga ka see kahjuks, vähemalt siis Kirke Reieri kahjuks tagasi toodi. Ja oleme hetkel, naised on jõudnud hetkel siis sinna kohta, millest me enne ka rääkisime, et selline vaikselt tõusev kehva teekattega lõik, mis on siis tuultele avatud. Tuul peaks puhuma siis vastu külje pealt, aga kuna tuul ei ole hetkel just kõige tugevam, siis jah, tõesti seda tuult kõige kõvemat täna ei ole, et tuul täna sõidu raskeks ei tee, teevad ratturid selle sõidu raskeks, aga hetkel tundub, et see kõige raskem koht rajalt on läbitud, mitu rünnakut on ette võetud, et hetkel niimoodi vaikselt on sõitmas ja võib-olla selline hingetõmbe paus praegu naistel on. Jah, ja esimese ringi lõpuni jääb alla 10 kilomeetri. Sõidetakse finišist läbi ja minnakse uuele ringile.
ja tundub, et punti on vedamas hetkel Janelle Uibokand. jah, Janelle tõesti väga aktiivne täna on seal pundi ees olnud ja kui kiirust vaadata, siis tõesti tegelikult sõidetakse üsna vaikselt, 31 kilomeetrit tunnis. Ja kui sa üldse selline visuaalselt seda punti vaatad, et mõtled, et kas nad praegu panevad täiega või pigem hoiavad tagasi, siis olukord, kus sa näed, et see punt on selline niimoodi üle tee laiali, ei ole ühtlases rivis, siis kindlasti see tähendab seda, et natukene tagasi hoitakse, aga siin Tia Lang siis Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubist ka rünnaku ette võtmas. Ja tundub, et CFC spordiklubi järjekordselt neutraliseerib selle rünnaku. Tia küll, ma ütleks, et ründas pundi eest, võib-olla liiga pundi eest ja alguses kohe kiirelt vahet sisse ei saanud ja punt on jällegi koos. Jah, see tõesti, see pundi eest ründamine ei ole kõige mõistlikum tegu, et kui sa tahad eest ära sõita, siis sa peaksid tagantpoolt tulema, kiiruse vahe peaks olema suurem, et kui sa pundi eest hakkad kiirendama, no siis jumala eest ju kõik ju näevad, et sa hakkad kiirendama, aga kui rääkisime, et ema Tia Lang väga head rünnakut ette ei võtnud, siis tütar Mahelang väga hea rünnakuselt pundi keskelt on ette võtmas jälle ja väga aktiivset sõitu tegemas Mahelang on ning jälle ta ees ründamas. Aga tundub, et selle hetke, kui Mae ründas, tabasid kõik ära ja punt on ikkagi jätkuvalt koos. Jah, kui me Maelangist räägime, siis tõesti tema hetkel siis oma nii-öelda profileiba teenimas Andy Schleck Cycling tiimis, see siis naiste alamatase profitiim on ja seal temaga paremaid sõite siis kaugemal kui Eestimaa on tegemas ja ma arvan, Andy Schlecki tiimis on ju väga tore sõita. Andy Schlecki ei ole niisama rattur, rattasõbrad kindlasti teavad, et kunagi väga hea mägironija ta oli, ka ühe Tour de France'i võitis küll nii-öelda hiljem kui Alberto Contadorile anti siis võistluskeeld ja see 2010 aasta Tour de France ära võeti, siis teisele kohale Andy Schleckile see tuuri võit ka anti, aga siin jälle rünnak ette on võetud ja hetke ründajaks Kristel Sandra Soonik, aga Kelly Kalm teda kohe kontrollimas on. Ja Mahelang tundub, et istub lihtsalt saba peal ja samamoodi ka Manuela Matilda Nigul. Ja nüüd oleks hea hetke kellelegi uuesti rünnata ja vist tundub, et Indra Kutser Viljandi rattaklubist seda kuulis ja rünnaku ette võttis, et ja kohe ka väikse vahe on sisse saanud Viljandi rattaklubi kasvandik. Kas see võib olla äkki Elina Tasane? Mitte Indra Kutser CFC spordiklubi rattur on, aga tõesti see Elina Tasane on. Ja siin näeme pildis Liis Jääger, Rein Taaremäe jalgrattaklubi kasvandik. Ja tundub, et Elina Tasane on täiesti arvestatava vahe sisse saanud. Jah, sellise hetke ta ära tabas jälle, kus punt korra seisma jäi ja selle otsustava rünnaku ta siis tegi. Tema kahjuks mitte keegi talle kaasa ei tulnud selles mõistes, et hea oleks, kui 1-2 ratturit ikkagi kaasa tuleks, sest üksi 38 kilomeetrit selle ees rassida ei ole lihtne ja ma arvan, Elina Tasane ka kõige õnnelikum ei ole, et üksi ta siia ette sattus. Et kui keegi nüüd tagant ründaks üksinda või ka kaksi ja sõidaks Elina Tasasele järgi, siis oleks juba täiesti arvestatav kolmik ees ja sealt võiks juba sõitu teha küll. Täpselt, ma arvan, Elina kindlasti selle peale loodab, et praegu nii-öelda kergelt väikse vahe sisse saanud on, aga kindlasti ootamas, et keegi sealt tagant talle järgi tuleks ja siis saaks koos proovida eest ära sõita. Ja punti hetkel on kontrollimas Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi. Musta-valge riietusega nad siis on, nagu Kristo eelnevalt mainis, vahetasid nad disaini riietel. Varasemalt oli neil sinine kollakas ja
hetkel siis sõitmas musta-valge vormiga. jah, see vasakul siis 231 numbri all sõitev Mae Lang tõesti täna väga aktiivne on olnud ja väga hea on teda siin pundist ära siis tunda, sest temal väga selline suur juuksepahmakas on seal tagant lehvimas, et on raske mitte märgata, kui Mae Lang rünnakut ette võtab. Ja tundub, et Elina Tasane on saanud umbes sellise 15-sekundilise edumaa peapundi ees. Ja tõesti väga arvestava vahe on Elina Tasane sisse saanud ja väga hästi praegu liikumas siin peagrupist eespool. Ja lõpuni jääb küll 37,2 kilomeetrit, aga mine tea. Ja punti on jätkuvalt vedamas Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi. Tundub, et CFC spordiklubi ei ole huvitatud jooksiku kinni püüdmisest. Jah, ja Elina Tasane ju veel esimest aastat siis naisjuunior on ja eelmisel aastal siis N16 arvestudes 3. koha võtnud Eesti meistrivõistlustel, ehk siis väga noor neiu siin hetkel ees liikumas on ja näitamas kõikidele teistele võib-olla natukene kogenematele ratturitele, millise rünnaku peab ette võtma ja kuidas vahe sisse saab. Ja siit siis keeratakse paremale Keila poole, kus siis hakkab nii-öelda see hea asfalt, valdavalt langeb kuni Keilani. Ja Keilas on siis uuesti ringi pealt paremale paar ringteed ja siis keeratakse juba vasakule ja suundutakse finiši poole. Jah, tõesti Keila sisse, kui ma eksi, siis jääb meil 3 ringteed ja see päris tegelikult sõidu ohtlikuks teeb ja selliseks huvitavaks selle lõpplahenduse, et võib-olla praegusel ringil ei ole hullu, aga kui need järgmisel ringil kiiret finišikiirendust hakkavad tegema, siis loodame, et kõik läbivad need 3 ringteed ikkagi ohutult ja mingeid viperdusi ei tohiks olla. Viimane ringtee on siis kilomeeter umbes enne finišit, kus peale mida siis vaikselt tõuseb kuni kuskil umbes 500 meetri peale. Sealt nad siis keeravad paremale ja finiši sirge peale, mis on siis täiesti sile. Ja tundub, et Elina Tasane on tegemas väga head sõitu. Ja Elina Tasane juba see aasta on näidanud, et tal väga hea vorm on olnud. Võitis siis siin kevade alguses, talve lõpus toimunud Treki Omniumi Eesti meistriks ta tuli. Treki Omnium toimus siis Panevežise trekil, mis asub Leedus, kuna Eestis kahjuks sisetrekki veel ei ole. Loodame, et Rattaliit selle probleemiga pingsalt tegelemas on ja varsti saavad ka Eesti ratturid sisetreki võlusid nautida. Aga Elina Tasane tõesti väga hea hooaeg on tal juba olnud, kriteeriumi sõidul tugev siis teine koht, hõbemedali ta sealt teenis, tuli ainult siis Aidi Gerde Tuisu CFC spordiklubi ratturi paremust tunnistada, aga see näitab, et Elina Tasane on väga heas vormis ja praegu nii-öelda, kui kõrvalt oli korra näha tema sellist kehakeelt, siis Elina tundub, et isegi liigselt ei hingeldanud ja väga hästi seal väga stabiilselt sõitmas on. Ja siin peapundis jällegi selline koostöö on leitud üles, sõidetakse ühtlaselt karusselli all, siis mõtlen seda, et sõidetakse nii-öelda piltlikult ringiratast, kus kõik annavad hästi lühikesed vahetused ja siis lähevad kohe kõrvale ära ja see tähendab, et pundil on võimalik väga kiiresti liikuda, aga mitte keegi ei pea liiga kaua tuule käes olema. Kindlasti mitte nii kaua kui Elina Tasane, kes siin ees praegu liikumas on. Tundub, et peapunt on leidnud siis ühise keele tõesti, et ei pea tööd tegema ainult kas siis CFC või Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi, aga
on ka tulnud siis sõitjad appi, kellel endal abilisi ei ole, et siis elimineerida Elina tasase rünnak ja ekraanilt on ka näha, et vahe on 17 sekundit. Jah, Elina siin tõesti 2-4-7 numbri all sõitmas on ja 17 sekundit on juba väga korralik vahe siin naiste sõidus, aga kuna lõpuni jääb ikkagi, kohe varsti jõuame siis sõidu poolele maale, kui finišisirge siis ületatakse siin Keila linnas, et selline see 12 sekundilise vahega, nagu praegu siis GPS näitab, sellise vahega on väga raske Elinal lõpuni siin ees püsida, aga sellegi poolest näitab, kui heas vormis ta on, kui hästi on tänasteks Eesti meistrivõistlusteks treenitud ja kui õige hetke leidis Elina ülesse, et selline hea rünnak ette võtta. Ja siit me näeme ka neid ringteid, millest me alles hiljuti rääkisime. Et neid on kokku 3 ja Elina on siis läbinud esimese. Jah, nüüd see räbitakse ka siis niimoodi, kus sõidetakse otse edasi ja huvitav, kuidas see viimane, siis see 3. ringtee on, kus peaks tegema vasakpöörde, kas siis antakse ratturitele võimalus siseringi kasutada või siis peab ikkagi kasutama seda pikemat ringi. Tundub, et peab seda pikemat ringi kasutama ja see kindlasti teeb sellise läbimise natukene keerulisemaks, kuna ringtee pealt tehakse ju 90-kraadine kurv ja see ikkagi üpris ohtlik on ja liiga suure kiirusega ei tohi sinna peale minna. Ja tundub, et Keeli Kalm on peapunti kontrollimas. Küll Tea Lang ulatab oma abikäe, tuleb ka vedamisel appi, et siis jooksik kätte saada. Ja siin me näeme nüüd, kuidas ringilt siis suundutakse vasakule. Jah, ja siin siis jääbki natukene alla kilomeetri, näha on, et 900 meetrit jääb finišini veel selle ringi lõpus meistritiitleid ei jagata, aga järgmisel ringil seda tehakse ja siin selline lõpulahenduse näeme selles mõistes ära, et see väike tõus siin on ja siis umbes kilomeetri pealt kuni 500 meetri peale ja siis parem väga ohtlik kurv tehakse, kus tegelikult liigutakse üle siis ühe lamava politseiniku ja sealt jääb siis 400 meetrit finišini. Ja tundub, et number 75 all sõitev Piret Pung on jäänud peapundist maha ja samamoodi ka number 277 Mari-Liis Juul. Jah, see näitab kindlasti, et selline sõidu algus ei ole kerge olnud, neid rünnakuid on palju võetud ja eks see lõpuks hakkab ka jala peale selline pidev ründamine ja selline väike tõus siin enne siis järgmisele ringile minekut kindlasti tegi selle sõidu praegu üpris raskeks. Ja siit näeme ka, et 500 meetri silt ja siis keeratakse paremale ja siin siis finiši sirget me hetkel näeme, kuhu siis Elina Tasane üksi jooksikuna on jõudmas, kuigi peapunt tal kohe-kohe kannul on ja siin juba 31,8 kilomeetri pärast me saame teada, kes on 2020 aasta Eesti meister naiste eliidi grupisõidus ja siit Elina Tasane esimesena üle finišijoone praegu minemas, aga tal üks ring veel sõita on. Kuna grupp on ikkagi leidnud ühismeele, siis see vahe on üpriski minimaalseks sõidetud. Ja siin Rein Taaremäe jalgrattaklubi rattur Liis Jäägril ka väike vahe on sisse jäänud, aga loodame, et tema veel sinna peapunti järgi on jõudmas. Kohe peaks natukene allamäge minema ja usume, et Liis sinna kannule veel saab. Ja siit tõesti siis minnakse uuele ringile ja nii-öelda selgroog raja distantsi mõistes on murtud. Elina Tasane veel ees liikumas. Ossai on toimunud kukkumine ja kõik need, nagu me rääkisime, ringteed siin väga ohtlikun on. Number 278 tundus see olevat. Maris Jaht siin ringteel kukkus. Loodame, et temaga on kõik korras. Ja tundub, et number 159 Eike Sildneeme Triismail klubist on ka takerdunud kukkumise taha.
jah, kui mina kartsin, et selline kõige ohtlikum ringtee võib olla see viimane ringtee enne finiši poole minemas, kus tehakse siis 90-kraadine kurv, siis see tegelikult ju sõit algas ka siin ringteega, et Keila linnast välja saada ja tõesti ratturid natukene liiga kiiresti sinna ringteele läksid ja kahjuks Maris Jaht seal kukkus, aga loodame, et temaga on kõik korras ja võib-olla isegi jõuab veel peapunti tagasi. Siin näeme uuesti seda olukorda siis, kus peapunt siia ringteele liikus ja see kukkumine toimus. Jah, tundus, et kui te vaatate siin seda ringteed, siis seal keskel pool on natukene selline kõrge määr. Tundus, et selle vastu läks ja siis kahjuks oma ratta üle kontrolli kaotas. Hommikul, kui me Kristoga Keilasse sõitsime, siis nägime ka, et korraldajad olid harjadega väljas ja pühiti siis ristmikke ja ringteid killustikust puhtaks, et jalgratturitel oleks võimalikult turvaline võistelda, et ei juhtuks rohkem kukkumisi, nagu me just praegu nägime. Jah, aga seda kahjuks äärt ikkagi niisama harjaga minema ei saa pühkida, et seal tõesti kahjuks kukkumine tehti, aga Viljandi rattaklubi rattur on uue rünnaku ette võtnud. Tundub, et selleks on Kirke Reier. Jah, Kirke Reier ja Viljandi rattaklubi on väga-väga head sõitu täna tegemas. Tundub, et treener Marek Johanson on naistele väga head sõnad peale lugenud ning siis naiskond sellist väga koordineeritud sõitu täna tegemas on. Ja pundi tagant näeme ja tundub, et Mae Lang on jälle ründamas. Ja koos Kristel Sandra Soonikuga Viljandi rattaklubist, et tõesti praegu siin Viljandi naised näitavad, et nemad on ikkagi väga-väga kõvad naised ja siin ikkagi sõitu meeletult huvitavaks on tegemas. Aga Kelly Kalm on kohe nende kannul. Jah, kui esimesel ringil Kellit liiga palju siin pundi ees ei näinud, siis teisel ringil, mida lähemale me finišile hakkame jõudma, 30 kilomeetrit finiši on jäämas, siis aina rohkem Kelly siin pundi ees aktiivne on, aga mitte ise rünnates, vaid just siis erinevaid minekuid ära neutraliseerimas ta on, sest tema on enesekindel oma sprindis, tema on enesekindel, et täna siis saab 3. Eesti meistritiitli naiste eliidigrupi sõidus. See oleks ikkagi korralik kogu tal juba olemas. Ma usun ka, et Kelly on oma sprindis vägagi kindel ja ta teab ise ka, et ta on arvatavasti kõige kiirema jalaga pundist. Jah, ja Kellil juba sellel aastal ju üks Eesti meistritiitel on olemas siis kriteeriumi distantsil, kus ta edestas Kristel Sandra Soonikut, samat Viljandi rattaklubi ratturit ja tiimikaaslast Aidi Gerde-Ruisku. Ja tundub, et väikese vahega on eest saanud 5 ratturit, kuigi on näha, et tagant CFC spordiklubi teeb tööd, et see vahe uuesti kinni sõita. Ja Janelle Uibogand on siis selle rünnaku organiseerijaks. Ei tundu küll, et neile seda vahet hetkel antakse. Aga tõesti Janelle väikse rünnaku vahepeal ette võttis, kaugele küll sellega hetkel ei jõudnud, aga usume, et neid rünnakuid tuleb veel ja siin Kelly Kalm, naine, kellest äsja rääkisime, on hetkel sõitu kontrollimas. Ja tundub, et Sille Puhu number 63, kes siis ennem oli jooksikute seas, on koos Liis Jäägeriga jäänud pundist väikse vahega maha. Jah, Sille Puhu siis esimesel ringil korraliku rünnaku ette võttis ja tundub, et see natukene ka tema läbi võttis ja ei suuda enam selle peagrupiga nii hästi tempot pidada. Aga saavad ilusti järgi. Jah, Liis Jääger ja Sille Puhu tundub, et on siis punti järgi jõudmas. Punti veab hetkel Mae Lang, Kelly Kalm on täpselt tema kannul kohe.
tõesti ei tea, kuidas oleks siis jah, Mari-Liis Mõttus neid kaarte täna seganud, siis Eesti meister temposõidus üleeile väga võimast sõitu teinud ja edestanud kõiki teisi naisi, et no oleks kindlasti üks väga tugev rattur siin juures olnud. ja Nelle Uibogand vist tunneb ennast täna hästi. Näeme teda päris tihti pundi ees, kas siis ründamas või jooksikuid püüdmas. Ja näeme teda ka hetkel pundi ees. Jah, ja tema esindab siis Pelotoni rattaklubi värve. Tartu klubi Peloton ju väga head sõitu teinud Balti keti velotuuril ja ma usun, et Pelotoni mehed saavad kindlasti innustust, kui Janelle siin naiste eliidisõidus hea sõidu teeb, et Alo Jaakin, Pelotoni klubi rattur, valitsev Eesti meister. No, vaatame, kas see valitsev Eesti meister suudab täna oma särki kaitsta, aga Janelle tõesti siin head sõitu on tegemas. Meeste sõidust rääkides veel Alo Jaakinil kindlasti suureks abiliseks võib pidada ka Gert Kivistikku, kes on ka üks favoriit kindlasti. Jah, Pelotoni nimekirjas Gert Kivistik täna on, et muidu Filter maanteekarikasarja tema Hawaii Expressi värvides on sõitmas ja alles aasta alguses Gert alles siis Martiniigi saarel sõitmas on, aga eks me nendest meestest jõuame alates kella 1 rohkem ja rohkem rääkida, kui neid ootamas ees siis 159 kilomeetrine sõit siin samamoodi samal ringil nagu naised, aga neil on 5 ringi, kui naistel on täna 2 ringi. Aga siin peagruppe on hetkel ilusti koos, keegi ei ole hetkel otsustavat rünnakut ette võtnud ja oodatakse uut hetke, kui saaks rünnata, oodatakse finišit ja kindlasti mõnele on ka lihtsalt natukene hing juba paelaga kaelas peale rasket esimest ringi ning proovitakse lihtsalt pundis ära püsida. Ja lõpuni jääb 26 kilomeetrit ja kohe, kui Kristo lõpetas lause, ründas Viljandi rattaklubi rattur. Ja siin näeme, et ikkagi ka fännid, pealtvaatajad on raja äärde tulnud. Liigutakse niisama tublisti rattaga siin Keila lähedal ja korralikult ergutamas siis tublisi naisi. Eks see kindlasti annab juurde selline tubli ergutus, eriti nii rasket pingutust tehes. Kristel Sandro Soonik selle rünnaku ette võttis. Kelly Kalm peaks ka olema temaga koos ees. Ja siin Liis Jääger jällegi väikse vahega siin peapundi lõpus liikumas on. Usume, et tema siin käibki natukene vahega jälle on, siis jõuab järgi, siis kui rünnatakse, siis jälle väikse vahe sisse jätab. Et kindlasti Liisul kerge praegu ei ole siin liikuda. Aga punt on ikkagi koos ja ründab. Hetkel täpselt ei oska öelda, kes, aga rünnak on toimunud. Kohe näeme siis tõenäoliselt ka sinna pundi ettepoole, mis seal toimumas on, kes rünnaku ette võtmas on ja ka nagu silt paremal ütleb, siis 25 kilomeetrit jääb lõpuni. Ja tundub, et rünnak on ette võtnud Meri-Liis Irvel, Rakvere rattaklubist Siplased. Ja siin endiselt näeme siis Rein Taaremi ja rattaklubi ratturit Liis Jäägrit, aga nüüd pilt siit eest on ja tõesti Meri-Liis Irver, Rakvere tüdruk on rünnaku ette võtnud, väikse vahe sisse saanud, aga pundis täna kõige huvitavat, täna kõige aktiivsemalt sõitnud Viljandi rattaklubi ratturid seda Meri-Liis Irveri rünnakut on tagasi toomas. Ja CFC spordiklubi on ka Viljandi rattaklubile appi tulnud. Jah, ja Merili ju esimesel ringil enam-vähem samas kohas rünnaku ette võttis ja siis ka ta väikse vahe sisse sai, aga praegune rünnak on ikkagi kordades muljet avaldav, sest kui punti vaadata, siis kõik naised on üksteise taha
rivistunud, punt on ketti tõmmatud ja Merili Sirvel päris arvestava vahega seal pundi ees liikumas on. Just, ja pundi tagant vaadates ütleks, et CFC järjekordselt ei ole väga huvitatud selle rünnaku elimineerimisest. Pigem teevad koostööd üksikud nii-öelda sõitjad siis. Jah, väga aktiivset sõitu on teinud Viimsi spordi rattur Birgit Tito, kes seal ees liikumas on, punti vedamas. Temal jah, tõesti täna tiimikaaslasi siin ei ole, aga väga südikat sõitu on teinud ja näitab, et tema on väga heas vormis Eesti meistrivõistlusteks. Ja Merili vahe pundi ees selline 5-6 sekundit stabiilselt ta viimasel ajal olnud on. Ja Merili praegu tagasi vaatamas on, et tundub, et keegi talle järgi ei tule ja võib-olla Merili ei arva ka, et praegu oleks mõtet kogu täis panga peale mängida 23 kilomeetrit enne lõppu. Sellist üksi siin lõpuni olla on ikkagi väga suur küsimine noorelt Merili Sirvelilt. Ja punti veab hetkel Viimsi spordirattur Birgit Tito, kes on tõesti täna ennast väga heast küljest näidanud. Jah, Viimsis ei olnud ju kaugele tulla ka siia teisele poole Tallinnat Keilasse. Et tõesti Viimsi rattur on head sõituna tegemas, aga CFC ratturid 6 sportlasega täna nad rajale läksid ja ka tõesti võib-olla sellist nii tugevat ülemvõimu, kui mina oleksin võib-olla arvanud, kui ma arvan teised ratturid oleksid kartnud, CFC ei ole suutnud teha, et pigem on sellisel ootaval seisukohal CFC spordiklubi sportlased ja ütleme nii, et taktikaliselt väga mõistlik võib-olla, et nad ootaval seisukohal on, sest neil kõige kiirem sprinter tiimis Kelly Kalmu näol, aga usuks, et nii Matilda Manuela Nigul, kes eralistardis väga head sõitu teinud, hõbemedali endale koju viinud ainult 48 sekundit, siis halvema sõidu kui Mari-Liis Mõttus seal tegi, ehk siis Matilda Manuela Nigul usun, et võtab veel ühe korraliku rünnaku enne lõppu ette, aga kui tõesti see ei peaks ka õnnestuma, siis tõenäoliselt kõik Kelly Kalmu CFC spordiklubist aitavad. Aga siin Merili Sirvel on ikkagi käigu välja võtnud ja pigem ootab peagruppi. CFC-l ei ole mõtet tööd teha, kui töö tehakse nende eest ära. Jah, selles mõttes targalt sõidavad, et tõesti, et ei ole ühtegi sellist päris hädaolukorda olnud, kus mitte keegi ei tahaks tööd teha, et alati keegi on sinna ette tulnud ja aidanud need jooksikud tagasi luua, kas see on siis Viimsi spordiratturi või Janelle Uibokandi või Viljandi rattaklubi ratturid seda teinud, et tõesti praegu on igas mõttes vesi CFC spordiklubi veskile, et neil on endiselt kõige rohkem rattureid siin pundis ja kõige kiiremad finišeerijad nende ridades ju on. Liis Jääger numbriga 205 on punti ka tagasi jõudnud. Ja siin vaatan, et Maelang ja Kristel Sanders-Voonik võist paar sõna on vahetamas, ehk siis nad ka räägivad, et millal võiks rünnata, millal võiks niimoodi rünnata, et Kelly Kalm ja teised CFC spordiklubi ratturid neile tuulde ei saaks, aga hetkel on, kui ütlesin alles hiljuti, et Merili Sirvel võttis käigu välja, siis Merili Sirvel endiselt on käik väljas, aga kõikidel teistel ratturitel see käik on hetkel väljas ja oodatakse hetke, millal uuesti siis pedaalidele valu anda ja selline vaikusene tormi hetkel on. Punt on loksumas täiesti rahuliku tempoga. Nojah, praegu selline pilt meenutab rohkem sellist mõnusat ühistreeningut kui Eesti meistrivõistlusi grupisõidus, aga selline see rattasport ongi, et ega ei saa alati
ei võida see rattur, kes alguses täiega paneb ja siis kuni lõpuni paneb, et see on väga taktikaline spordiala, aga vot sellist taktikaline spordiala väga hästi on ära kasutanud 2 Viljandi rattaklubi ratturit Elina Tasane ja Kirke Reier, kes kahekesti märkamatult väikse vahe sisse said, aga Janelle Uibokant koos Krista Karingu ja Merili Sirveliga sellele kohe ka reageerimas on. Ja tõesti, mingi punt on praegu pooleks läinud ja Kristel Sandra Soonik, tal küll 2 tiimikaaslast seal ees on, aga ega tema tahab ka võidu peale sõita ja ikkagi rünnaku siit tagantpoolt ette võtmas on, et sinna ette järgi jõuda. Temal närvi pidanud vastu, oleks võib-olla võinud ära oodata Kelly Kalmu või Matilda Manuela Niguli rünnaku ja siis nende tuules sinna ette saada. Aga Maelang ka seal tagant nüüd tempot tegemas on, et see punt tagasi kokku tuua. Viljandi rattaklubi ratturid minu arust täna on küll väga-väga head sõitu teinud. Tõesti, täiesti nõustun sinuga, Tair, et 3 ratturi need on, aga selline tunne on, et neid oleks 6 või 7 siin täna rajal, et meeletult head sõitu väga aktiivselt ja mitte niisama aktiivselt, vaid väga õigetes kohtades nad on oma rünnakud ette võtnud ja mitu korda siin ette sattunud. Kuna CFC spordiklubil on nii-öelda numbrid pundis, ehk siis neid on kõige rohkem, siis tundub, et see võib-olla ongi kõige mõistlikum taktika. Üksteise alla rünnata ja loota selle peale, et nad saavad kas siis üksi või mingi väikese pundiga eest ära. Jah, et kui eelmine rünnak nii-öelda tekkis väga spontaanselt selles mõistes, et see ei olnudki päris rünnak, siis Kirke Reieri ja Elina Tasase poolt, siis eks me jõuamegi praegu nii-öelda see raja kõige kaugemasse punkti siia Keila joa juurde, kus tehakse siis 2 parempööret, esimene parempööre kohe ette võetakse ja siis hakatakse Keila poole tagasi liikuma ja seal siis selline võib-olla raskem rajaosa on, kus enne finišit on võimalus seda punti natukene õhemaks teha. Jah, kindlasti Janelle Uibokant, Maelang, kelle võib-olla sprint ei ole just kõige parem, nemad peaksid kindlasti seal ründama. Jah, ja siin Kristel Sandra Soonik ja Maelang tundub, et pundi ees ka selle rünnaku on ette võtmas, aga ei, mitte keegi ei taha kedagi ära lasta, et tundub, et aina rohkem liigutakse sellise sprindi finiši poole, küll need rünnakuid siin tehakse, aga kõik 11 kontrollivad, keegi peajagu üle ei ole siin naistest ja väga ühtlane sõitjana on olnud. Ja Kelly Kalmu poolt ma ütleks ka, et väga tark sõit, kuna rünnakut ta ise teinud ei ole, lihtsalt kogu aeg teistel saba peal istunud ja teised on ta järgi vedanud või siis pundi uuesti kokku vedanud. Jah, vaatame, kas see kõik tasub temal ära, see tark sõit, et nüüd ju ikkagi natukene alla 20 kilomeetri jääb lõpuni ja siin näeme siis korduses parem pööret, kus kõik ilusti selle tegid ja siis Kristel Sandra Soonik rünnaku ette võttis kurvist kiirendades. Pundi ette on asunud Tartu Ülikooli akadeemilise spordiklubi rattur Tea Lang, kes on siis Maelangi ema. Ja väikese vahega ta pundi ees nüüd sõidab. Jah, selline perebusiness neil on. Väga tublid ratturid sealt Tartust tulemas ja Tea on väga siis tubli tütre üles kasvatanud ja kindlasti heaks eeskujuks talle ka on. Pundis tundub, et tempo ülemäära kõrge jällegi ei ole. Sõidetakse rahulikult, oodatakse kuni keegi ründab. Jah, tõesti selline ootusärevus praegu kõrge on ja ega keegi ei taha liigselt ennast ära pingutada, sest see oht on suur selles, et võtavad siis otsustava rünnaku ette, saavad küll väikse vahe mingiks ajaks sisse, aga sellegi poolest siis punt nad hiljem tagasi toovad ja siis on sellised padrunid ju ära tulistatud ja finišiks enam midagi ei jää.
Maelang siin üritas vahepeal rünnakut ette võtta, aga sai vist ise ka päris ruttu aru, et pole just kõige parem aeg rünnata. Jah, ja samamoodi siit pundi eest ei ole kõige parem rünnata, et ja siin Janelle Uibokand natukene ka sellist pahameelt näitamas on, et käega vehkimas, et tulge nüüd teie ka mööda, mina olen juba nii palju teinud, teie aeg punti vedada, et kui keegi siin punti ei veha, siis lõpuks siin ju täitsa seisma jääme, et kõik tahaksid ikkagi ju finišisse võimalikult kiiresti jõuda. Ja Viljandi ratturid on järjekordselt pundi ette asunud. Tundub, et nende jõud vist täna ei raugegi. Tõesti ei rauge, et 18 kilomeetrit lõpuni, aga jah, Viljandi rattaklubi ratturid kahekesti siin punti vedamas on ja pigem igas mõttes tundub, et nende liider Kristel Sandro Soonikul on väga hea võimalus täna kõrge koht siit saada, kui võib-olla see eralistart Kristel Sandro Soonikul natukene ebaõnnestus, alles 9. koht talle tuli, siis selline grupisõit nagu täna peaks talle palju paremini sobima. Tal on väga hea sprindijalg, võib-olla mitte nii hea kui Kelly Kalm, aga kindlasti väga head konkurentsi suudaks talle pakkuda finiši kiirenduses. Ja siin jah, punt vaikselt Keila poole tagasi on liikumas ja paari kilomeetri pärast ka tuleb üks parem pööre, kus siis selle raja ainuke siis peaaegu arvestatav tõusunukk sees on siis Humala tõusu näol. Ja kui sellest üle saame ja kui keegi seal otsustavat rünnakut ette ei võta või korralikku vahet sisse ei saa, siis ikkagi suure tõenäosusega täna me naiste eliidi Eesti meistri siis teada saame finiši eitluses, mis siis Keila linnas siin tervisespordikeskuse ees toimub. Kuna finiš on ka ikkagi vähemalt viimasest kilomeetrist kuni 500 meetrini on tõuseb kergelt, siis võib juhtuda ka seda, et ei ole päris tüüpiline pundi finiš, vaid näeme ka mõnda viimase kilomeetri nii-öelda rünnakut siis, kes täitsa lõpuni võib ees ära olla. Täpselt, et see finiš üsna tehniline on ja need viimased ka ringteed ja siin näeme Kristel Sandro Soonik rünnaku on ette võtmas ja Matilda Manuela Nigul CFC spordiklubist talle kohe tuulde on saanud ja kontrollimas Kristel Sandro Soonikut ta on ja seal pundi eest ka Krista Karingile see olukord ei meeldi ja proovib selle võimalikult kiiresti tagasi tuua. Ja ette on saanud kaks väga tugevat ratturit, kui nad omavahel suudaksid koostööd nüüd... Aga ei, see koostöö juba praegu kadus, et Matilda Manuela Nigul lihtsalt Kristel Sandro Soonikut kontrollis. Kui Kristel Sandro Soonik oma rünnaku lõpetas ja vahetust otsis, siis Matilda Manuela Nigul ütles, et ei, mina küll sinuga koostööd ei hakka tegema. Minul on taskust Kelly Kalm võtta, kelle peale lõpus mängime. Ja vahepeal ründas ka Maelang, kuid see rünnak ei kandnud vilja. Ja jälle siis täna aktiivsed punased särgid Viljandi rattaklubi näol siia ette on saanud peagrupi esiotsa kontrollimas, aga jällegi siis selline tempo on maha võetud ja oodatakse ikkagi seda väikest tõusu siin ning ka finišit. Ja sõidu lõpuni siis 16 kilomeetrit on. Ja Sille Puhu, kes vahepeal küll peapundist maha jäi, on jälle asunud peapundi ette ja veab rahuliku tempoga punti. Ja sellise teise hingamise on Sille Puhu tänases sõidus vist leidnud ja siia peagrupi ette on tulnud, et võib-olla siis tuleb veel üks korralik rünnak Sille Puhult siis enne finišit, aga vaatame, mis teised ratturid temal tuules teevad. Sillele soovitakse juba vaikselt ära vahetada, las teised ka natukene teevad ja siis mingi otsustav rünnak teha, et ega niisama tuulest ei suuda siin keegi mitte kedagi maha jätta. Keegi peajagu tugevam ei ole.
aga seal pundi lõpus on päris korralikult sellist kassihiire mängu. Tundub, kus Kelly Kallem, Mae Lang, Kristel-Sander Soonik seal üksteisele otsa on vaatamas. 3 suurt favoriiti tänasele siis Eesti meistrisärgile on ja siin ka neid pildis näeme. Kristel-Sander Soonik, Viljandi rattaklubi esindaja, tema ees kohe Mae Lang, Tartu Ülikooli Akadeemia spordiklubi ja tema kõrval sinises CFC spordiklubi esindaja, 2-kordne Eesti meister grupisõidus Kelly Kallem. Ja kui vaadata tee ääres olevaid puid, siis ma arvan, et võib väita, et tuul on veidikene tugevam, kui ta oli eelmisel ringil. Et eks siis peale tõusu, kus ta vaikselt ikkagi edasi tõuseb, ole näha, kas see tuul mängib ka mingit rolli või mitte. Jah, tõesti tuul natukene on tõusnud, aga ei ütleks, et ikkagi selline märkimisväärne tõus tuule mõistes on, et siin ju see aasta on küll ilmaga, ma arvan, Eestis väga hästi vedanud, aga siin ikkagi vahepeal juulis, mais oli ikkagi sellist iga päev oli sükest furgaat siin Tallinna lähistel tunda, et selles mõistes on ikkagi täna ratturitele natukene andestatud. Mäletan isegi paari aasta tagust aega, kui Eesti meistrivõistlusi sai sõidetud paduvihma ja 12-13 kraadiga, et tänasel päeval ikkagi päike paistab. Ilm on ka ikkagi, võiks öelda isegi Eesti kohta väga soe. Et ratturitel on tõesti täna vedanud. Ja ratturitel on vedanud, et ilm on soe, ei pea, saab ilusti lühikeste riietega sõita ja tänast sõitu selles mõttes ka nautida, eks raske ei ole ikka, aga ega ükski sportlane kunagi raskuste ees siis risti ette ei löö ja pigem tuntakse mõnu sellest, et saab korralikult võidu sõita. Aga hetkel jällegi selline huvitav olukord, kus 3 ratturit on lihtsalt väikse vahega ette lastud. Tea Lang, Sille Puhu ja Viljandi rattaklubist Kirke Reier, aga see on ka kohe tagasi toodud CFC spordiklubi ratturi poolt. Hetkel jah, pundis sellist ühismeelt, nagu me varem nägime, tundub mitte olevat. Et keegi nagu otseselt tööd ei taha teha, keegi rünnata ka ei taha, kõik kas siis ootavad seda tõusu või siis ootavad lihtsalt lõpufinišit. Jah, see tõesti mulle tundub, et aina rohkem hakatakse mõtlema selle peale, et kuidas siis lõpus finišit panna ja keegi enam väga ei ründa või ei julge niimoodi sellist otsustavat rünnakut võtta, et aina rohkem ju liigutakse finišile lähemale ja aina kiiremini on see hetk, kus peab nii-öelda ikkagi oma jõuvarusi väga säästlikult siis varuma ja väga säästlikult kasutama, sest ju nüüd on juba ju üle 40 kilomeetri ratturitel sõidetud, see on arvestatav maa ja lõpuni ainult vähem kui 14 kilomeetrit on jäämas. Ja näeme, et peapunt keerab kohe paremale ja sealt on siis natukene maad ja algabki tõus siis, mida läbitakse teistkordselt täna ja samuti ka viimast korda. Ja siis sealt edasi juba suundutakse finiši poole. Ja pundi eesotsas sama Hawaii Expressi rattaklubi värvides sõitev Sille Puhu on ikkagi terve aeg vedanud ja siin Tea Langil tundub, et on tagakumm on purunenud ja ootab seal autot, kes saaks selle kiirelt ära vahetada. Tõesti ebaõnne Tea Langul praegu oli ja loodame, et saab selle jooksu kiirelt vahetatud, juba mingi auto talle sinna juurde on tulemas. Arvestades, et pundil praegu täiskäiku sees ei ole, siis on ka Teal võimalus veel järgi jõuda. Just tundub, et punt kulgeb rahulikult ja Sille Puhu vedamisel nad finiši poole sõidavad. Ja Sille Puhu juba mitu kilomeetrit siin pundi eesotsas on olnud ja selle punti vedanud on, et ütleks küll, et võib-olla Sille hindab oma võimekust üle või siis lihtsalt tahab näidata oma ilusat Hawaii Expressi klubi värve siin pundi ees ja kõikidele siis vaatajatele, kes tänast ülekannet
jälgivad. Ja siit näeme ka, et tõus on kohe-kohe hakkamas. Loodame, et keegi võtab ette rünnaku või siis otsustava rünnaku, mis siis läheb lõpuni välja. Jah, see nüüd hetk on, et tõesti siit ju ei ole üldse enam nii palju finišini, 12,8 kilomeetrit, see tõus umbes kilomeetri pikkune on, paar protsenti ta siis tõuseb, aga peale seda on ka väga raske, ta niimoodi vaikselt iniseb edasi ja ega ratturitele see kerge, see lõpp siin ei ole. Üksinda võib-olla on raske lõpuni minna, aga rattasõidus ei tea kunagi. Kui punt taga ühismeelt ei leia, siis on võimalus täitsa olemas. Täpselt, et kui keegi saaks väikse vahe sisse ja siis kõik ülejäänud jäävad üksteist vahtima, et kes järgi peaks, siis on ime ja võimalus tõesti selline üllatusrünnak ette võtta ja võib-olla ka üllatuse võitja võiks niimoodi tulla, aga ootame ja vaatame, kas keegi üldse võtab siin rünnaku ette või sõidetakse rahulikult siit üles ära ja kõik ootavad finišit, et väga selline imelik olukord küll, kus pigem kõik hoiavad kui ründavad. Ja pildilt nägime ennem, et Kelly Kalm lasi siis nii-öelda ennast pundis veidi taha poole, kuna Mae Lang ja Kristel Sandra-Soonik on pundi taga otsas. Arvatavasti, eks nemad tahavad rünnakut sealt teha ja Kelly sai sellest aru ja lihtsam on kohe saba peale saada, kui pundi eest hakata kiirendama, et siis rünnakule saba peale saada. Ja täpselt, et kui sa seal pundi täitsa ees oled, siis selline, kui keegi tagant sind üllatab, siis on palju raskem kohe talle tuulde saada, kui see, kui sa seal pundi lõpust näed, kui keegi hakkab ründama, keegi tõuseb rattaseljas püsti ja selle kiirenduse ette võtavad, siis on palju lihtsam temale kohe siis sealt tagant tuulde hüpata kui sealt eest. Ja muidugi ka taga on tuules ju natukene lihtsam olla kui seal eespool. Aga siin Matilda Manuela Nigul, siis hõbemedali teenija, siis temposõidus 2 päeva tagasi Mari-Liis Mõttuse taga. Ja Matilda Manuela Nigul ka Eesti meistrivõistlustel kriteeriumis aasta alguses Elvas toimunud kriteerium Eesti meistrivõistlustel siis nais U23 arvestuses pronksmedali endale koju viis. Ja tundub, et tõusu peal ikkagi keegi ei soovi rünnata. Jah, tõesti, et endiselt vist Sille Puhu seda Hawaii Expressi rattur punti veab ja mitte keegi ei soovi rünnata, ei soovita nagu väga midagi siin praegu teha, et tõesti lihtsalt nauditakse rattaga sõitmist, aga keegi kiiresti hetkel rattaga ei soovi sõita. Ju siis tempo sobib kõikidele pundis olijatele. Jah, selline huvitav olukord, kus kõik ootavad finišit, keegi ei julge riskida. Nemad ei ole vist seda vanasõna kuulnud, et nemad vist just on seda vanasõna kuulnud, et kes ei riski, see šampust ei joo, et tundub, et need naised siin hetkel veel šampust jooma ei hakka, sest keegi tõesti ei julge rünnata ja tegelikult jääb ju ainult 11 kilomeetrit finišini. Oleks ideaalne hetke siit rünnata ja mingi väikse pundiga proovida eest ära sõita, aga kõik kontrollivad 11. Vähemalt nüüd Sille Puhu on vahetus üle andnud ja CFC spordiklubi ratturid siia pundi ette on tulnud. Üksinda 10 kilomeetrit ees sõita on pigem keeruline. Võib-olla mõtlevad nad seda, et rünnata viimasel 3-4 kilomeetril ja see lõpuni üksinda ees ära kesta. Aga eks me seda näe. Jah, nüüd selline, nagu ütlesin, vaikuseni tormi on ja kõik 11 kontrollivad ilusti. Siin taga on ka näha, kus on Mae Lang, tema tuules kohe Kelly Kalm, siis Kristel Sandra-Soonik ja tema tuules kohe Matilda Manuela Nigul, ehk siis sellised 4
tänast favoriiti on kõik üheskoos seal pundi lõpus ja üksteist kontrollimas, üksteisel silma peal hoidmas, et mitte keegi ei saaks üllatada, aga siin Tartu Ülikooli rattur Aveli Kaldoja siin pundi ees oli korra natukene reite raputas, ehk siis võib-olla ikkagi jala peal on see sõit hakanud, sest ju algus oli ju meeletult kiire, meeletult palju rünnati. Ja sellised väiksed rünnakud võtavad ikkagi lihastest kõik mahlad välja. Ja pundi ees on järjekordselt punased Viljandi rattaklubi ratturid, kes siis veavad hetkel punti. Jah, ja pundi lõpus CFC suurte jõududega on. Paremalt näeme siis number 44 Indra Kutserit, kohe meie siis pildi keskel Matilda Manuela Nigul number 45 ja siis Kristel Sander-Soonik ja kaks veel siis CFC rattaklubi ratturit Karol Kuuskmann ja Kelly Kalm. Ja kuna sõidus on ka alla 23-aastaste naiste arvestus, enamus sellest vanuseklassist võistlejad on CFC spordiklubist, ehk siis me võime lõpus näha ka omavahelist konkurentsi nende vahel. Jah, kindlasti selline tiimisiline konkurents on ju mingil moel väga hea, sest see paneb korralikult pingutama ja korralikult üksteist siis arendama, aga jah, loodame, et sellist ilutulestikku siin lõpus tuleb veel palju, sest nüüd küll viimased 5 kilomeetrit on üsna rahulikult sõidetud, aga Janelle Uibakond on siia ette saanud ja nüüd tempot tegemas. Merili Sirvel koos Krista Karingu tal kohe kannul on. See on nüüd see koht, kus tee vaikselt tõuseb ja on vastu küljetuul. Ehk siis kui on piisavalt jõudu, siis siuke ideaalne koht, kus punt laiali tõmmata ja mingi väikse pundiga eest ära sõita, aga hetkel tundub küll, et võtavad pundi ees lihtsalt vahetusi ja kellelgi nagu otsest plaani eest ära sõita ei ole. Lihtsalt selline tempo tõmmati üles, aga otsest jah, rünnaku mõtet kellelgi ei ole või võib-olla on, aga natuke kardetakse, vaadatakse, et ega kõik ju teised on ka värsked ning eks ju on õpitud esimesest ringist, kus iga rünnakul oli kohe keegi tuules, mitte kellelgi ei jäetud ühtegi meetrit vahet, välja arvatud siis Elina Tasasele, kes tublit sõitu tegi ja pikalt pundi ees üksi jooksikuna liikus. Ja siin Sille Puhue taskust natukene head ja paremat võtmas on. Temal on ju väga raske sõit olnud. Alguses tugevalt ründas, siis rippus siin pundi lõpus ja alles hiljuti umbes 3-4 kilomeetrit üksi seda punti siin vedas. Ja näeme ka number 44 all sõitvat Indra Kutserit, kes siis aasta alguses kriteeriumi sõidu Eesti meistrivõistlustel sai naiste alla 23 arvestuses hõbemedali. Jah, tõesti, Indra väga hea sõidu seal kriteeriumi sõidus tegi, et kindlasti täna ma usun, et tahaks selle hõbeda natukene kirkama medali vastu vahetada, aga see tähendaks seda, et tuleks üks hea rünnak ette võtta või ennast väga hästi näidata finiši kiirenduses. Ja pundi ees sõidetakse lihtsalt rahulikult karusselli. Jah, siin Merili Sirvel vahetuse andis siis Aveli Kaldojale, kes Tartu Ülikooli Akadeemilise spordiklubi värve esindamas. Temal tuules kohe Viljandi rattaklubi kasvandik ja siis Tri Passion triatloni klubi esindaja Anett Tõnutare. Ja tundub, et sõidetakse ikkagi rahulikult. Küll hoog on veidikene kõrgem kui mõnda aega tagasi, aga kiiret ei ole kellelgi kuskile. Jah, tõesti selline hetkel väga vaikselt liigutakse siin Keila lähistel ja Keila lähistel selles mõistes, et ju jõudsalt või nii-öelda tasa sõutakse siia Keila poole tagasi
alla 8 kilomeetri jääb finiš siis siin Keila tervisekeskuse ees on. Tea Lang, kellel siis mõni aeg tagasi tagumine rehv katki läks, ei ole ikkagi punti tagasi jõudnud. Ehk siis tempo ikkagi on piisavalt kõrge. Jah, muidugi üksi järgi jõuda sellele peagrupile on ikkagi korralik katsumus ja vaatame, kas Tea Lang selle katsumuse suudab ületada, aga tõesti kahjuks Tea Langil ju purunes rehv ja ka üks rattur siis Marise Jaht kahjuks kukkus, kui me teisele ringile läksime. Loodame, et temaga on kõik hästi, temaga kahjuks ja punti pole järgi jõudnud, et ei tea, kas endiselt liikvel sõidus või kahjuks tuli katkestada, aga siin näeme silti paremal 7 kilomeetrit jääb finišini. Ja varsti peapunt keerab paremale. Keeravad siis Keila poole tagasi ja sealt siis suunduvad finiši poole. Jah, no enne seda pööret ma arvan, oleks ka üks võimalus ilusti rünnata veel või siis täpselt enne Keilasse sisse jõudmist ja nüüd rünnakutest rääkides Matilde Manuela Nigul, CFC spordiklubi kasandik on lõpuks korraliku rünnaku ette võtnud ja tõesti kohe endale vahe sisse saanud. Vot see on küll hea rünnak Matilda Manuela Nigulilt, naiselt, kes siis temposõidus teisipäeval hõbemedali teenis, teab, et on väga hea temposõitja ja see on korralik rünnak Matilda Manuela Nigulilt. Ja pundi ees Viljandi rattaklubi üritab seda vahet tagasi sõita, aga hetkel tundub, et tulutult. Ja Matilde poolt tõesti väga tugev rünnak, väga õigel hetkel. Sai kohe kiiresti vahe sisse. Ja kui punt nüüd ühismeelt ei leia, siis on täiesti võimalus olemas, et ta jääbki üksinda ette lõpuni. Jah, nüüd näeme seda olukorda vist uuesti, kust tagant nii ilusti nagu õpikust võetud Matilda Manuela Nigul kiirenduse tegi, kõik vaatasid, proovisid reageerida, aga Matilda kohe hea vahe sisse sai. Aga punt on, ütleme nii, et Matilda Manuela Nigul nagu siis torkis Herilas Pesa on nüüd selle pundi seal tööle saanud, aga tal ikkagi väike vahe veel sees on. Ja Matilda Manuela Nigulist rääkides siis eelmisel aastal ju teenis Eesti meistrivõistlustelt 2 hõbemedalit, 1 kriteeriumisõidult, 1 eralistardilt ja ühistardi siis pronksmedal endal koju viis. Aga sellise rünnakuga on tal võimalus täna endale isegi kõige kirkam medal koos siis Eesti meistri särgiga koju viia. Ja peapundis on tööd tegemas Viljandi rattaklubi rattur. Eesotsas on veel ka Janelle Uibokand. Janelle kindlasti sooviks selle vahe tagasi sõita. Aga kui pole kedagi teist ja tuleb uus rünnak. Jah, Mae Lang ründamas on, aga teda kohe nii-öelda siis kontrollimas Kelly Kalm, kelle tiimikaaslane Matilda Manuela Nigul praegu jooksikuna ees on liikumas. Jah, ma usun, et kui Mae Lang selle rünnaku nüüd lõpetab ja vahetust otsib, ega siis Kelly teda küll ei aita. Ja lõpuni jääb 5 kilomeetrit. Ja täpselt nii, nagu Krista ütles, ka juhtus. Kelly vahetust ei võtnud ja kuna Kelly tuules oli veel 2 CFC ratturit, siis ega nemad ka vahetust ei võtnud. Jah, Mae Langi poolt siis tõesti korralik rünnak, aga kahjuks tulutu väga raske on sõita siis nii tugeva tiimi nagu CFC spordiklubi vastu, aga Mae Lang seda siin proovib oma rünnakutega. Aga ei, siin tõesti Viljandi rattaklubi ratturid on head tempot tegemas ja seda vahet Matilda Manuela Niguliga jõudsalt vähendamas. Ja vahe on ainult 2-3 sekundit. Ta alguses tundus küll, et ta sai päris kiiresti korraliku vahe sisse, aga punt teeb ikkagi head tööd. Ja eks ju punt ju pikalt ka nii-öelda puhkas seal rajale ja üldse liiga entusiastlikult vahepeal sõitnud, aga tõesti Matilda Manuela Nigul on tagasi toodud ja nüüd vaatame, nüüd oleks see hetk, kellel veel seda jõudu on ja see
otsustav rünnak ette võtta ja Maelang tundub, et on jah, tõesti Maelang vasakult uuesti ründas, aga Janelle Uibogand koos Kristel-Sandra Soonikuga teda kontrollimas. Ja Krista Karing veab selle vahe kinni, ei lasta kedagi eest ära. Lõpuni jääb 4 kilomeetrit. Jah, 4 kilomeetrit ja siis me juba olemegi Keila tervisespordikeskuse ees. Siin lõpp on tõesti väga heal asfaldil, natukene mäest alla ja ka väike taganttuul peaks olema, ehk siis ideaalne koht, kus rünnata. Nii teeolud kui ilmastikuolud on väga soosivad väga kiiresti sõitmisele. Ja kuna lõpus on ka 3 ringteed, siis üksinda on neid võimalik kindlasti kiiremini läbida, kui neid punt läbib. Ehk siis sealt võib jällegi tekkida jooksikutele siis mingil määral eelis. Jah, selline tõesti tehniline lõpp, nagu täna nende ringte näol on, aga tehnilist lõpust rääkides Janelle Uibogand pundi eest ründamas on. Siin Tartu Ülikooli Akadeemilise spordiklubi naised meil pildis on väga head sõitu nad täna teinud. Vaatame, kas suudavad ka lõpus selle vormistada heaks tulemuseks. Aga see tehniline lõpp peaks tõesti sellist väikest jooksikute punti või siis üksiküritajat soosima, kuna ega sellest ringteest läbides seal on ikkagi mingi kindel tempo, millega sa saad läbida, sul ei ole võimalik sinna ikkagi 50-ga peale minna ja selline tuules sõit ringtee peale ka nii palju rolli mängi. Et ju nägime ka väikest kukkumist teisele ringile minnes siis Maris Jahti poolt ühel ringteel, aga loodame, et siin lõpus vähemalt keegi liialt ei riski ja kõik jäävad ikkagi püsti, et mitte mingil juhul sellist lõpplahenduse erinevust ei mängitaks halva õnne pealt, vaid ikkagi sportlike tulemuste pealt. Ja Merili Sirvel ründab, aga ründab nii, et tundub, et väikese vahe ta on ikkagi saanud, aga see vahe ei ole just kõige suurem. Ja aga ega seal ju teistel ratturitel liiga palju enam seda tuhhiga jalasi ei ole ja ikkagi raske sõit on selja taha jäänud, üle 60 kildi on juba sõidetud, aga 2,6 kilomeetrit lõpuni on jäämas. Merili Sirvel üksi väikse vahega peagrupi ees on liikumas, kohe varsti peaksime siis olema Keila linna sisse jõudma ja esimese selle parem pöörde ringte näol tegema. Ja Silja Puhu, kes vahepeal vedas punti pikalt, on jälle väikese vahega maha jäänud. Aga tundub, et koos Liis Jäägeriga nad ikkagi pundi kätte saavad. Jah, umbes sama pika vahega nagu siin Sille Puhu ja Liis Jääger pundi lõpus on pundi ees. Merili Sirvel väga hea rünnaku tõesti ette võtnud ja on selle vahe sisse saanud, punt on seisma jäänud ja Merili Sirvel on kuldne võimalus praegu, tõesti. Nagu ka tema riietus on selline ilus musta-kuldne Rakvere rattaklubi siplaste värvides ta sõitmas on, siis kuldne võimalus on praegu ära nii-öelda siis üllatada teisi ja see võit endale koju võtta. Ja pundist ründab Maelang, aga mingit vahet ta hetkel sisse ei saa. Huvitav on vaadata, et CFC spordiklubi ei tundu väga häiritud olevat Merili Sirveli rünnakust. Jah, see tõesti, nad väga häiritud ei ole. Vaatame, kas nad tõesti magavad sellise rünnaku maha või siis arvavad, et Merili Sirvel ei suuda lõpuni selle ees püsida, aga eks me näeme, kuidas käitub Kelly Kalm, tänane peafavorit siin lõpus. Ja vahe on selline 5-6 sekundit. Jah, 5-6 sekundit tõesti võib öelda, 1,5 kilomeetrit lõpuni jääb Merili Sirvel veel ühe siis pilgu taha heitis, aga ütleme nii, et enam ei ole midagi taha vaadata, nüüd tuleb ainult panna ja panna pedaalidele valu, ei ole siin midagi, kõik mis sa teed sa ise endale, Merili, praegu kedagi sul tuules ei ole, ehk siis ime ja võimalus Merilil võtta Eesti meistritiitel.
ja siin jah, viimane siin ringtee, kus 90-kraadine kurv vasakule tehakse, loodame, et kõik jäävad siin püsti ja kindlasti Merili väga andeka siis maastikuratturina on hea tehniline rattur ja selle siis ringtee viperduste eest, jah, pundi eest toimus kukkumine, Viljandi rattaklubi rattur kahjuks kukkus, aga kõik teised tundusid püsti jäämas ja vaatame, nüüd on see 900 meetrit lõpuni väike tõus 500 meetri peal parem pööre, kas Merili Sirvel jääb ette või keegi siis huntidest siit peagrupist jõuab talle järgi ja selle meistritiitli temalt ära võtab. Ja pundi ette on moodustunud CFC rong ja ei tundub, et Kelly Kalm on ikkagi rünnanud ja otsustas üksinda selle vahe kinni sõita. Täpselt, aga väike vahe endiselt Merili Sirvel veel ees on. Peagruppi veab siis 2-kord Eesti meister Kelly Kalm. Vaatame, kui palju on veel jõudu jäänud Merili Sirvel sisse, kui palju jõudu jäänud Kelly Kalmule sisse. Ja siit kurvist on umbes 450 meetrit lõpuni. Ja tundub, et Kelly Kalm tegi endale, vedas ennast lahti. Jah, vot see näitab ikkagi taset. Kelly Kalmul läks ise ette, vedas ennast Merili Sirveli järgi ja tundub, et hakkab ka nüüd finišit tegema. Merili Sirvel on kätte saadud Viimsi spordirattur, siis Birgit Tito tal tuules on. Kas Kelly Kalm võtab ajaloolise 3. meistritiitli endale või mitte? Ja tundub, et kõrvalt tuleb Aidi Kerde-Tuisk, kes võidabki võistluse. Tõesti, Aidi Kerde-Tuisk, Kelly Kalmu tiimikaaslane, täna Eesti meistritiitli endale koju võttis tiimikaaslaselt selle ära noppis ja tundus, et pronksile tuli tubli Viimsi spordirattur Birgit Tito. Aga need on esialgsed tulemused, kohe vaatame, aga väga põnev finišeitlus. Tõesti, Merilil jäi natukene puudu. Jah, 200 meetrit, 200-300 meetrit see sõit Merili Sirvelile täna jaoks liiga pikk oli, aga noh, väga-väga huvitavaks selle viimase lõpplahenduse tegi. Nii ja kohe näeme ka tulemusi ja Aidi Kerde-Tuisk on esimene. Kelly Kalm on saanud hõbemedali tänasel päeval ja Birgit Tito väga tubli 3. koht. Jah, need on siis esialgsed tulemused. 4. siis Elina Tasane, 5. mitmel korral rünnanud Maelang, 6. Kristel Sandra Soonik, Viljandi rattaklubi esindaja ja 7. jällegi CFC spordiklubi noor rattur Karol Kuuskmann. Elina Tasane, kes täna oli mitmes äramineku katses ja vedas punti üpriski palju, on hetke tulemuste järgi väga tubli 4. koht. Jah, tõesti, Elina väga heas vormis olnud ja sõidu huvitavaks teinud, aga sõidu huvitavaks teinud Merili Sirvel umbes 2 kilomeetrit enne lõppu rünnaku ette võtnud ja napilt 300 meetrit enne lõppu ta kätte saadi. Aga täna siis Merilile 9. koht, aga ütleme nii, et sõidukäiku vaadates siis Merili tegi ikkagi väga-väga hea ja huvitava sõidu. Aga palju õnne CFC spordiklubi ratturitele. Aidi Kerde-Tuisk siis esimene Eesti meistritiitel temale tuli, Kelly Kalm hõbe ja Birgit Tito Viimsi spordi esindajana pronks. Ja Janelle Uibokand 17. koht, kes võib-olla oli ka enne sõitu üks favoriitidest, aga täna siis nii. Jah, eks see grupisõit, selline taktikaline sõit on ja Janelle väga aktiivne oli, aga lõpuks võib-olla natuke ennast liiga ära väsitas. Aga selline oli siis Eesti meistrivõistluste grupisõidu naiste eliidi sõite. Parimaks osutus Aidi Kerde-Tuisk CFC spordiklubi kasvandike tiimikaaslane Kelly Kalmu ees, Birgit Tito pronksina ja nüüd me lähme väiksele pausile ära, jätkame 12.55, kui kell 1 on siis ootame sõitma meeseliidi MU23 rattureid, neid ootab ees 159 kilomeetrine sõit ja aga hetkel siis väike selline hingetõmbepaus meile on ja ka samamoodi tublidele naisratturitele, kes ja huvitava sõidu meile pakkusid.